Sal kisisa swkango Komlapati Debbarmani nukhungo nok huk swbai sukru khlainai rangchak rikchak tei phalnokni 30,000 taka rang talangwi thangkha hwnwi majra bermano kok philmung rikha Jonardon kamini lukurok. Aro je kok silsajagwi tongmani abo ereng erengni majra bermani hwnwi kamini lukurok sakha. Bo hai samung sitra chwng eba kamini lukurok khlaiya hinwi sakha Jacob Reang. Bo wngkha borok mung hamya khlai rina bagwi se abo buino ereng erengni sago majra bermani hinwi sakha Jacob Reang. Kaisa kamini lukuthum wngwi press meet ni bisingtwi o kok sakha joto lukurok. Rwi ban subai chalaio, kok khaio, butok khlaio hinwi abo bwswk jora tei kubui je borok sakni. Acha, puila no media takhuk rokno belai belai khe hambai. Chwng tini oro Jagannathpur gram basinda miliwi chwng kaisa achukmung achuk laikha. Omo achukmung ni wngkha hwnkhe main wngkha hwnkhe chini para o dirgo din dhore kaisa dui mangni chwrai sikhok. Tabukni simi sikhok ya, borok prai 17 bosor borok je somoi adult wngya kho, amoni swkang simi se borok manik khok phaio chini para o. Khokte, khokte, khokte recently kaisa gotona wngkha je chini para o kaka tongo, kakani mung wngkha hwnkhe Joba Sangma. Bini nogo 80,000 rang cash tei 14 bori rangchak twlangwi thangkha. Khe amoni proman bui onek jon paran borokno nugwi nai chwngno sahoro. Hwnkhe chwngno sahorma pore chwng thana bo thangwi kaisa bong mungo FIR khlaikha. FIR khlai phainai hwnkhe chwng bong nogo thangkha. Bong nogo thangwi chwng aswkno saio je nini sala amtwi amtwi khe khokmani amoni chini oro proman tongo, bui nuknai tongo hinwi sajak. Sawi a kwnwi nini salano chwngno 24 ghonta ni bisi tikhlai ridi. Ba bo je manwi twlangmani amo chwngno kiphilwi riphaito hinwi aswk se thangwi saio. Khaite amo sama pore te kuno chwng bongno yak bo riliya, kuno bo hinliya. Hwnkhe je recently tini kaisa news nukha chwng. News nukma je bo sao bini dogano 30,000 manwi tongkhu. 30,000 manwi khogwi twlang thangbaikha hinwi sao paran borok. Khe rang tongo, rang bo khogwi twlang thangkha hinwi sao. Er pore bini nok je swbaio hinwi samani amo totally false allegation. Bini nogo chwng kebo kuno hamla bo khaiya. Bini buma je bwrwi kok sanai je Komlapati Debbarma hinwi bini bumano bui paran borok nukbaikha je bong nok manwini, bong nokni manwi o bwrwi chuk se tubui tubui nai bini nogo tonwi rio. Tonwi rima pore se je nukha je bong nok pura kunu kwrwikha, hwnkhe manwi rok swbaijak. Amo totally false allegation, chwng kuno borokno thangwi yak bo riya. Bongni nok bo, bong nogo bo hapya, bong dukano bo chwng kuno hamla khaiya, bong dukani manwi bo borok thangkha chwng saimanya, je khwnama mote o Komlapati ni buma se nogo twlangwi twlangwi rwkai rwkai nogo twlang tongo hinwi simi khwnao aswkno, bui paran borok bo nuknai tongo. Tei mo totally false allegation tini je news o rijakmani. Norok tabuk tamo siddhanto nakha? Chwng tabuk siddhanto nakha je chwng tabuk simiya borok manwi khok phaimani. O chwrai duijon ang si aswk chwrai chwrai simi nugwi phaimani. Hwnkhe sikhok simiya borok kwnwi kwnwi drugs bo nao. Sana thangkha hwnkhe paran borok joto saimano borok drugs bo nao. Manwi khok phaima to pura uncountable. Chini para o se prai 40-50 nogo thangwi, 40-50 jonni nogo thangwi nai borok manwi khokma tongo proman. Tongmani. Erpore chini o Ambasa elaka o Ambasa bazar hoite Kulai bazar hoite borok khokmani proman manjagwi nai borok already jail o bo hapjak. Jail o habwi a kwnwi 3 mas tongwi, 3 mas katiwi se buma bupha thangwi sutogwi nai tesa tukha. Twi a kwnwi tesa borok manwi khokka. Hwnkhe je dino bwsala manwi khogwini chwng bong nogo thangwi saya da. A nogo thangma dino police phaio masa. Police phainai borok takhwnwi dui baini mungo kaisa somon twibo phaio 50,000, 50,000 ni. Hwnkhe amo ang obviously ang nugwi rikha amo. Hwnkhe o police no swngkha ta, nwng tangwi phai hinwi. Iko bong dui baini mungo court ni hoite somon phaio je 50,000, 50,000 borok fine ma rinai. Mo agi khokmani phu. Khe agi khokmani se fine ri tongo borok tao bo. Khe o 50,000 ang ani uansukmung khe amtwi o 50,000, 50,000 borok nukhung dukan kaisa si rio. Hwnkhe aswk o 50,000, 50,000 le borok boron rinai ba. Hwnkhe borok lama tamo wngkha bui nogon khogwi ya kwnwi tesa o case no borok thangwi sumon sutokna nangnai ble. Hwnkhe ang uansugo amoni bagwino borok tesa o recently je manwi khokmani amoni bagwino khogwi hinwi nai. O kuno buna naiya bono. Obviously nini nogo kaisa manwi kwma kha. 14 bori rangchak kwmakha, rang kwmakha, hwnkhe bo thangwi kisa le thamchi le tongnai, hwnkhe kisa thangwi thamchi simi phunukha, hwnkhe thamchi simi phunukmano ang thangwi hindi hindi buma bupha bai salai to lab kwrwi, bwsalano se rutuk laigana hinwi chwng teisa bazar thangwi bazarni borokno bo chwng khobor ri phaio, tei bazaro bo chwng rutugwi phaio, o bwsalano ma mano hinwi. Aswk si bono kuno butok kuno kebo khainai kwrwi. Ang nije ang khud nukjak, bo thangwi no just chirik khokka, saka je nwsalano karingwi ridi. Nwsala amtwi amtwi ka nokni manwi khogwi thangkha hinwi sao bo. Aswk si ang nije no tongo. Hwnkhe ani mung no Jacob Reang oro. Brang sikhok wng saphimo, brang bwsarok sikhok wngmo. 18 bochor kaiye brangno jail daha. Jail daye pore pho brangno jail ni borok pho bwsale twimai phai phi thangkha, jail ni yokphina kha khokphina. Jail ni yokphina kha khokphina kha. Ambo ye chini para ni pa nosto wng pai ha, gram basi pa borok chwng brangno twimaya hiye boroni rukhlai de ha hiye brangno twi simaya tre. Boro tre laruk simaya brang aswk. Wng tongmi chini chwrai, gram ni borok chwrai khnai ni sam twi ta je upojukto wng tongnai borok no siniye pura sikhok wng painai ha, bo ye chwng twi maya borok no roni. Roni bair khe no mai nai borok kok banai ye bo dogai bukhok mi, bam twi phiyok mi, chwng no phai akromon khe phe mi, bu phe mi mo bhut da kok phi. Chwng thang ye nuk ye bo borok no, thang ye sung ye bo borok ni manwi khok mo thang ye nai ni thang mo bai. Brang thi se bini bwsarokno kani ridi ya gram rok thang samo se brang bukhok sokpai ye already nosto khe sokpai twi chwng thang suha chwngno jate dosa ri ma nosto param rokno gram basino nosto khe ma hiye brang thang khe sok twi ha chwng thang nuk ha thanam rok phai nuk ha abo emon chwng gram basi borok thang nai ma bo emon so 150 jona kau chwng thang nai ma thang ye nai ha brang ni aswk bang chur brang bukhok sokpai twi abo chwng para borok keha pho tas khe nai kwrwi brang no. Brang ni je abo kok banai samo kok banai.